Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai November tarik 23 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, November tarik 22. Trinity Public School khou Atal Tinkering Labs, ATL, Zanghiamlung Panmei, MLA 53 Tamenglong AC rui November tarik 22 nung chief guest swna inaugurate swlou kan the. ATL inaugural mung khou tei Dr. L Angshim Dangshawa, IAS, Deputy Commissioner Tamenglong khatni D Meidinbui, MCS, SDO Tamenglong kanei rui guest of honour swna kazauhlou kan e. Thaylou nuh e, Atal Innovation Mission hei NITI Aayog, Government of India bang khou school, educational organisation, research institute khatni industry khou innovation khatni MSMEs kazauhna entrepreneurship ta machuanglou khang taanc pat bammei mission akhat re. MLA Zanghiamlung Panmei rui TPS nchamna nunc ta positive thinking nai khang katiulou kan e. Nchamna azuh rui kabam duh thangc hamhmei thei lungckukmei kaikhunc khou rui guang bam nuh e tiki mi tei rui nangniw lungti tangkhin riu twna sa kan e. Nangniw rui tamhmei khou tei lwmmei thei zaukauhmei tei nangniw panty khou laatow puni twna sa kan e. Mbuna MLA Zanghiamlung rui nchamna nunc khou meicrammei rui sw bammei khou tei na lailuaina nchammei tei sw rio tiki nang rana nang tuang tamhmei khou tei ntipna ding o twna sa kan e. Nangniw rui tamhmei khou tei guang tang khang nang rana karam ranv nina de. Nang pui, nang pu, nang tuang oza khatni nang tuang phuam tuang leaders nunc rui ni nang ta tina zaukauhlou ni tuang ramh e. Kaniw rui katiuloumei khatni machuanglou bam khang na de, tiki kalingmei zaukauhmei tei thu nang tuang karamhmei khou tei rui guang tang khang de, twna katiulou kan e. Guest of honour Deputy Commissioner Tamenglong rui idea kathanc patmei kiu tabui si ta cho twmei lam khou dinclou kan e. Innovation twmei hei meicrammei khou rui baina, innovation twmei hei meicrammei khou rui baina idea gaymei patmei, meicrammei kakhan pat makmei tei kakhan pat thaymei tei e twna sa kan e. Atal Tinkering Labs inaugurate swloumei khou rui ni idea kathanc kakhan patna ramh kathanc kasiamh patmei bam sw nuh the twna sana, mi tuang ATL khou rui kadaw chamei tei laalou tho twna sa kan e. DC Tamenglong tei rui nchamna nunc guay khou Dr. APJ Abdul Kalam, 11 President of India tuang panty lam khou rui challenge swmei lat salou kan e. Nchamna nunc khou nangniw tamhmei kahawmei tei daina nai o, nangniw tamhmei tei rui nangniw khou pingmei lung gaymei tinailou e thei mi tei kalingmei nang tuang tamhmei the twna sa kan e. Abdul Kalam rui saloumei lat nai e, tamhmei hei nang zip bam khou mangmanmei tei ramh e tiki nang kahawmei tei kakhatna zip tat lakmei tei e. Nang tuang tamhmei tei rui nang khou pingmei tiipatlou e thei nang nchumhmei chaeng khou tei tat bam tina the twna sa kan e. Kandih khou zaukauhmei sw ni e tu e thei tamhmei tei daina nai nina e. Kumna guang tang khang karam ranv nina e. Nang tamhmei nai tiki karamh mak ge thei mi tei nang tuang makum na de. Nang tuang tamhmei tei guang tang nimei thu karam ranvmei na de twna DC Tamenglong tei rui sa kan e. Kumna nkhamhmei khou nang tuang tamhmei tei Ravguangc khou poulou nina e. Nang rui kahawmei tei purpose khat nai nina de twna sa kan e. Kamei UPSC thamei ganv khou India kapwm khou rui mansei lak 5 rui tha kan e. Kumna 750 dawna rui zaukauh kan e. UPSC pat makmei nunc khou tei kakhang suang swchuimei azuh nai bam kan de tiki Ravguangc tuang purpose tei kaniw khou mak tina khwang e twna sana, tamhmei guay tei Ravguangc khou katgutlou khang katiulou kan e. ATL lan patmei mung khou tei TPS Principal Guangchampamei rui NITI Aayog khatni Atal Innovation Mission bang khou TPS nchamna nunc ta zay thaulou khang sinthau bammei khang ta thuanckumei ndauh kan e. Mi tuang Atal Tinkering Labs hei rui nchamna nunc khang ramh kathanc kathai khang kadaw chamei tiilou puni the twna lwmgaymei ndauh kan e. Trinity Public School khou Atal Tinkering Lab lan patlou kanmei khou tei Arduino projects, blinking of LED, 3D printers, foldscope, drone, oscilloscope, electronic sewing machine, astronomical telescope, mini rockets, soil testing kits, electronic blower, TGF air gun, robotics khatni baihmei azuh kazauh kan e. Noney, November tarik 22. National Highway 37 Imphal to Jiribam chang Nungdalan kan K Sinam le Sizang Namka Kangpokpi District khou taw pangkailoumei rui doula nai November tarik 21 nungc tei rui chang laalou dat makna bam the. Taw pangkailoumei tei lan dat khang double lane chang taanc bammei Ganpati Company tuang excavators panguh rui site kanei biak taanc bam e. Tiki taw pangkaimei nthauh makna bammei hei rui chang hei lan dat ngam makna bam e twna chamlamei rui tithay kan e. Mi tuang Nungdalan tuang khou kaanv khou pang kanmei rui taanv hei katumcna taanv kung bam e twna sa kan e. Ganpati Company tuang officials theilayna chang lan nimei hei Asai zaeng neih khat laa bam nuh e twna sa kan e. Mi ta khou puat phukmei trucks nunc tei Noney Police Checkpoint khou changlan datmei ta nkhwan bam e twna sa kan e. Imphal, November tarik 22. Nthei kum May tarik 3 kum 2023 khou tei rui Meitei khatni Kuki-Zo community kakhou latlu pat kanmei khou mansei panty 758 tat tang kan the twna Manipur State Security Advisor Kuldeep Singh rui asai ndauh kan the. Manipur tuang latlu ranv ku datna bammei lungc khou Central Armed Police Force Company 900 guang hap dat puni the. Manipur khou companies 168 nai bam reymei ti hei nkha khang guang dat tuang e twna sa kan e. Mi tuang lat bam hei Kuldeep Singh rui asai security review meeting lam press conference bam kanmei ganv khou sa ndauh kan tuang e. Kumna Manipur khou security mbuna thau guang datmei hei ntaw swluai swtiatmei pat bammei ti hei zaucsin khang rui e twna sa kan e. Mi ta khou latlu nai bammei lungc khou kaisam sw kasimei ministerial khatni MLA nunc kai tuang puatchei sw kasimei mansei 32 ta nim tang the twna sa kan e. Mbuna asut tat kanmei bansin 3000 hei security forces nunc rui laa han dat ngam the twna sa kan e. Mbuna security guay hei latlu pat nuhmei bam guay khou lou bam the kumna National Highway khou puatchei phungc kalumei khou khammei tii mak khang security rui zaucsin bam the twna sa kan e. Mi lungc District Coordination Cell khatni Joint Coordination Control Room hei kasiamh puni the twna sa kan e. Imphal, November tarik 22. Justice D Krishnakumar ta High Court of Manipur tuang Chief Justice tachatmei swna November tarik 22 nungc Governor of Manipur Laxman Prasad Acharya rui administer swna Darbar Hall, Raj Bhavan, Imphal khou suamlou kan the. Justice D Krishnakumar rui Manipur High Court tuang Chief Justice sw mak khou Madras High Court tuang judge sw bam tuang e. November tarik 20 kum 2024 khou tei President of India rui Chief Justice Siddharth Mridul phaan lindat khang order pat kan tuang e. Manipur High Court Chief Justice swearing-in ceremony khou tei Chief Minister N Biren Singh, Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh, Manipur Assembly tuang Cabinet Minister nunc, MP Rajya Sabha Sanajaoba Leishemba, MLAs, High Court of Manipur tuang judges nunc khatni courts tuang subordinate nunc, top civil, police khatni military officers nunc rui kazauhlou kan e. Manipur High Court Chief Justice phungloumei Justice Siddharth Mridul tei kating kum 62 tangna Thursday nungc tei rui retired sw kan tuang e. Tamenglong, November tarik 22. Internal Quality Assurance Cell khatni Research and Publication Cell, Tamenglong College rui langna zaeng neih khat tuang Capacity Building Workshop, Academic Writings twmei lam khou tatkei kan the. November tarik 22 nungc Tamenglong College khou tatkei kanmei one day capacity building workshop khou tei Dr. S Solomon, Assistant Professor, Department of Economics khatni Ngamtilun Touthang, Assistant Professor, Department of Political Science kanei rui resource person swlou kan e. Capacity Building Workshop tuang inaugural function khou tei Dr. Kinthuizinang Maremmei, Principal, Tamenglong College rui chief guest swlou kan e. Kumna Namsurei Thomas Kamei, IQAC Coordinator rui keynote salou kan e. Main program khou tei technical session panguh nai kan e. Mi khou tei writing research paper tuang steps, plagiarism, literature review, research tuang ethics, data collection methods, referencing khatni publication tuang theme khou tatkei kan e. Workshop luaimei mung khou tei kazauhloumei nunc khang certificates tiipat kan e. Kumna David Zianngamlung Kamei, Assistant Coordinator, IQAC rui report tina vote of thanks laalou kan e. Workshop khou tei college tuang teaching staff nunc kazauhlou kan e. Kumna NG Toukeulung, Assistant Professor and Head of Department, Department of English rui moderator swlou kan e. Tamenglong, November tarik 22. Special goods or freight train bogies 29 kazauhmei November tarik 22 nungc Khongsang train station Noney khou khwang 10 minute 15 lou thuan khou guang tang kan the. Asai guang kanmei freight train khou tei napcham bag 30,000 kazauh kan e. Tamenglong tingnei luan. Matuibu tarik 23 kum 2024. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 24 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Guayna king nchuina kingloumei khang ta, Guikhanliu Malingmei YouTube channel piak twn rui neihlamei thuanc riu da re. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Ningthau kalou thuan khwang 10 makhai keimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.